Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университеті спорт және өнер факультеті, орындаушылық өнер кафедрасы, эстрадалық өнер мамандығы бойынша талапкерлерді қабылдайды. Құжат қабылдау 6 шілдеге дейін, шығармашылық емтихан мерзімі 10-12 шілде аралығы, Қазақстан тарихымен оқу сауаттылығы, 1 шығармашылық емтихан 50 балл, 2 шығармашылық емтихан 50 балл, толық ақпарат алу үшін байланыс телефондары 8747-501-8651, 8747-545-0964.